Helo a chroeso I benod arall o Golli'r Plot. Os da chi newydd i'r podlediad hynod hwn, mae yna 5 ohono ni wrthi, Dafydd Llywelyn, Manon Steffaros, Siân Aled Jones, nid yr un oedd yn canu am gerdded yn yr awyr stalwm, a fi, Bethan Gwanas. Trafod llyfrau fyddwn ni ar y cyfan, ond o'n i'n dueddol o fynd I bob man dan hael yn y broses. Felly, helo, Gollwyr y Plot. Helo. Helo, Bethan Gwanas. Helo. A os bi ar y dyddiad, Beri, mae peth cyntaf dweud ydy dolyg llawen? Na? Hei. Da chi wedi cael llon bol o hynna'n barod? Na, dolyg llawen. Okay. Felly, dwi'n meddwl na dwi'n gwybod beth yw'r ateb lle yn ôl y dôn yna. O'n I jyst yn meddwl sy'n ni'n gofyn a chitha'n pobl greadigol, fyddwch chi'n sgwennu llythyr dolyg hir a ffraeth a llawn manylion am eich blwyddyn a gyrru copi at bawb? Neu efallai bod chi'n neud eich cardia dolyg eich hunan allan o glitter a felly? Fytha pwy? Pa un o'n i ti'n meddwl sy'n ein cardia dolyg am y glitter? Dwi'n achos meddwl sy'n o un yn neud. Berig, bod fi'n gwybod bod un yn ei wneud. Nathach chi rioed? Efo'r plant, pan oedd yr hogiau Pan o'n i eisiau 7. Ia. A dwi'n meddwl, ella pan fydd Morfydd yn hyn, Berig, fyna rhyw pethau cringy fel yna'n digwydd fi. Ond, dwi yn cadw cardiadolig dwi'n gael gyn brifeir dwi'n nabod sydd efo englynion yn un nhw. Wow, di bobl yn yna? Wow. O, dyn! O, dwi yn y grŵp rong o bobl, da. Dwi'n Dwi o fwy wneud o weithio'n sy'n newydd na bo fi'n, ti'n mo? Tudlaen, rhoi enghraifft I ni. Rhoi enghraifft. Ie, tudlaen. O cynnan di hwn, cynnan mushroom, so di cynnan I fo brifar. Mae digon tebyg I brifarth, go on, be mae o di sgwennu? Hold on, cynnan ar mushrooms? Na, cynnan sydd yn tyfu madarch a'i gwerthu nhw I westau. Cynnan Jones, ie? Cynnan Jones, na bod. Reit. Hiraeth am yr eira ar aros yn hwyr am Santa, bod tyllan fysanna, hen o daeth newyddion da. Dwi'n disgwyl chi rei marcia allan o Hyfryd. Hyfryd. Ond maen nhw'n jyst yn gwneud yr un gerdd I bawb Llundain, mae'r fath a llythyr hirfaith fe manylion y teulu Llundain. Mae'n siŵr dydy. Heb y gos. Heb y gos, ia, ti jyst yn cael rhyw syniad o'i hwylia nhw. Ond be dwi ddifaru dwi heb wneud ydy sgwennu'r flwyddyn anyn nhw. Be ti'n mynd I wneud fe nhw wedyn? Dwi'n gwybod. nhw? Llychio nhw. Mam Hlant. Os nhw'n dal, mam Hlant ti'n mynd I lluchio nhw dydyn. O, trist yna de. Llyfrgell gen. Ynde, sana ddiddorol I rywun fysa. Bysa, be dwi wedi fod y fwriadu wneud, na I wneud dolyg nesa, ti'n fod dwi'n wneud colofn I barddas, ydy sgwennu amdanyn nhw. Difyr oed. Ie. A dwi wedi bod yn cadw rei, yr unig un sy'n neud rei neis, Elis Gwyn, mab Elis Gwyn yr arlunydd, sydd hefyd yn arlunydd. A sawl un mae o di wneud I hun sydd yn neis. Dwi wedi cadw heini. Be ti'n fel wneud I hun? Ti'n trio dweud bod y prifer eraill ddim yn wneud yr un neis? O mae'r priferdd eraill yn prynu cardia ac yn sgwennu englynion. Mae Elis Gwyn yn Neud I gerdyn I hun? Neud llun ac yn sgwennu Nadolig Llawen. Wow. Gol. Creadigol. Ynde? Rhai mi gyfala. Ond dwi ddim yn neud fashion bets. Ydych chi'n gyrru cardia o gwbl? Na. Na, dwi bod pwrpas. Ges I un gyn rhywun heddiw gan I môl, bechod, dylwn I ar un yn ôl. Ie, don llaw. Ie. I be de? Wel, dwi di cael job o nadwy ddiddorol blwyddyn yma, achos llynadd nath ffrind I fy chwaer Bethan. Nath I farw yn ifanc iawn, ac oedd Lleiwen, fy chwaer, a hitha, yn arfer sgwennu llythyr Siôn Corn I blant I gilydd. Felly oedd y plant yn anfon at nhw, ac cof am Bethan, ac I godi arian I elusen cof amdani, mae yna griw ohono ni wedi bod yn gorachod Siôn Corn, a wedi bod yn brysur yn sgwennu llythyr Siôn Corn I blant bach Cymru eleni.
Felly mae hynna wedi bod yn beth O, hyfryd wow. iawn. Yndi. Mae hwnna'n yndi. chwaith posyniad. Yndi. A mae bob, dych bod y rhiant oedd yn cysylltu i ofyn am y cardiau ac i roed y cyfeiriad, oedden nhw'n rhoi ambell beth ffeind oedd y plant wedi bod yn neud, felly oedden ni'n gallu rhoi heina yn y llythyra yna, felly oedden nhw'n bersonol iawn. Felly, ia, peth nadoligaidd. A pethau fatha, please, pedagaddo drum kit. Ia, pethau fel yna, ia. Ydych chi'n gwybod beth sy'n dod i meddwl i wan? Dwi eisiau i Dafydd Llywelyn sgwennu llythyr sioc. Pam? Pam? Cos, fysa ti'n yn... Sut llythyr sa ti'n sgwennu, Dafydd? O, mae'n Dwi'n amlwg. bod yn anheg o fan hyn y mewn sa Mae'n mynd i- ti'n sgwennu'n eitha... Be di'r gair? Be di'r gair? Aniolchgar. Yes, be di ti'n neud i chdi, Gwanas? Na, just fel, mae gen ti mor ffraeth, hiwmor sydd. Fysa ti'n gallu esgus bod yn Siôn Corn? Reit, awn ni ymlaen i drafod Oce, llyfr. ie, just meddwl yn ei. Reit. Da ni wedi cael ymateb ers yr un dwytha gan Rebecca Roberts, yr awdurus, o, Hwyl Prestatyn. Be? A na i ddarllen darn o beth ddi. Penod ddiddorol iawn o colli'r plot, cymaint yn taro tant. Mae'n dda i glywed awduron eraill yn trafod y profiad yn negyddol yn ogystal â'r pethau da, achos ar y cyfryngau cymdeithasol mae pobl yn dueddol o gyflwyno'r highlight reel yn lle tu ôl y llenni. Ac mae'n hawdd i feddwl bod pob person creadigol arall yn boddi mewn cynigion y waith, yn cael dewis a dethol pa brosiectau maen nhw'n cael gweithio yn nhw, a byth yn poeni am fod yn berthnasol neu'n boblogaidd. Felly mae hi wedi mwynhau hynna, chwarae teg i ni, am fod yn onest. Achos Teg i ni. Ia. Ond dwi'n siŵr bod Manon yn dewis a dethol erbyn hyn, wyt? Na, ddim yn gwbl. Ond dwi'n mwynhau bob dim dwi'n neud. Ti yn Teitl lai, Manon. Weithiau dwi'n cwyno achos, mae fod i fewn wrth nesaf, dwi heb ddechrau. Ond pan dwi'n neud o, dwi'n mwynhau o. Waith pethau. Hyd yn oed, bob hyn a hyn, dwi'n neud chydig bach o waith cyfieithu i BT. A dwi'n mwynhau de. Dwi'n coelio. Dwi'n beth yn modd. Nes i wneud posteri i ddeud wrth bobl dydy'r blwch ffôn yma ddim yn cael ei ddefnyddio'n aml iawn, felly da ni'n ystyried cael gwarad yno. Sa'n ni'n licio glwad beth o'ch chi feddwl. Nes i wneud gwaith job o gyfieithu na hynna. Ond oedd o just... nes i fwynhau. Yn ofnadwy. Oedd yn eitha sad faint nes i fwynhau. Dwi'n gegrwff. Ti'n mynd allan yn aml? Bydd. Mond i ffôn Isio mynd i... Pa phone box mae'r posteri yma yno fo? O, ti'n gwybod be? Mae yna un yn Hywyn efo'r posteri yno fo, a nes i ddeud wrth un o'r hogia. Ti'n gwybod be? Fi nath gyfieithu. Wow, serious? Mae yna mor cool! Fi oed di darllen rhan llyfr dwi'n sgwennu. Ie, all over Caerdigi. Ond mae hynna'n deud y cwpl, di. Felly, os da chi eisiau bod yn cool, sgwennwch poster. Rergo. Beth bynnag, sôn am bod yn cool, nathon ni benderfynu tro dwythad be oedden ni'n mynd i wneud, un o'r pethau oedden ni'n mynd i wneud tro yma, ydy deud pa lyfrau nathon ni fwynhau fwyaf yn ystod y flwyddyn. A dwi'n meddwl bod ni wedi penderfynu ar un Cymraeg, un Saesneg, ond mae croeso chi enwyr eraill, de. Lle eisiau fi gychwyn, eisiau fi ddechrau efo Siôn Corn, mae'n cwrs sy'n cuddio to'r gola. Dafydd Llywelyn. Na, a'i nola. Am bod o'n mynd yn ola. Mae eisiau cael rant go iawn am wbeth. Na, i fi gael gorffan darllen y llyfr adre. Oes ni ddechrau efo Siân, ta? Oce, llyfr Cymraeg, llyfr Emlyn, Llyfr Y Flwyddyn. Bydad llyfr Saesneg, bod fi'n casau enwi pethau sydd wedi ennill pethau Prophet Song Paul Lynch. Nath ennill y Booker.
Cos look pyr o'n i di ddarllen o. Fisodd yn ôl wan, ond ni'n wedi darllen i'n byd arall ar y rhestr fer na'r rhestr hir. Na i gyfadda, gesio'r llyfrgell, a nes i just sganio cwpl o dudalena sydyn ac o'n i'm yn y mood. Felly mae di mynd yn ôl. Dwi heb drio eto, mae'n swnio yn ddifyr. Mae'r syniad teulu fo'n ddifyr o'n adwy. Yndi. Yndi, a dwi wedi bod yn meddwl lot ar ôl ysdi helyntion fuodd yn dilyn. Cos pan o'n i ddarllen o dychmygu rhywbeth felan, werddon. Ie. Mor anodd, de. Dwi eisiau ddarllen o, ond ddim ar hyn o bryd. Ond efo, Efo. yna'r ddau. So, dyna na i fi, ia. O, ti'n rhoi rhestr fer? Ti jyst yn rhoi dyr... Gei di wneud rhestr fer os wyt ti eisiau. O, na, mae o. O, reit, o'n dau. Dwi'n wedi meddwl am rhestr fer. A mi sbio trwy'n llyfr bach a meddwl, na, dwi'n eisiau gwneud rhestr fer. Dwi wedi gwneud ym penderfyniad. Na fo. Un peth am y podlediad yma, dyn ni'n licio amrywiaeth, Dafydd. A trefn. Ie. Cytuno. Felly, awn ni at Aled. Be oedd y ffefrynnau di, Lenny? Okay, so fi wedi mynd gyda llyfrau sydd wedi sticio yn y cof. So nes i fynd nôl trwy'r rhestr ddarllen y podlediad dros y flwyddyn a gweld. So mae cwpl o bethau, fi'n credu fi wedi cael y fraint o ddarganfod awduron. Chi'n gwybod amdano nhw, dy beth. So, ti'n modd, Llwyd Owen, nes i ddarllen o Glist i Glist, Rhedeg i Baris, just brilliant. Ti'n modd, nes i really mwynhau llyfrau. Caryl, ti'n modd, nes i darllen Drift, nes i darllen y Bwthyn. O llyfr ti Gwanas wedi really, ti'n modd, oedd hwnna Gladiatrix, oedd hwnna'n, really yn y cof, oedd Bwrw Dail gan Elen Wyn, wahanol, a hefyd Llyfr Y Flwyddyn, mae'r Emlyn, oedd hwnna'n really, oedd hwnna'n agos iawn at fod yn Llyfr Y Flwyddyn i fi. Ond fi'n credu yr un fi wedi mwynhau fwyaf yw y Bwthyn gan Caryl, a fi'n gwybod bod e'n hen, wel, dwi ddim yn hen mewn 7 mlynedd, ers di ennill Llyfr Y Flwyddyn 2016, ti'n meddwl oedd e? Ond just, nes i dwlu ar y llyfr yna, oedd e just, so much just ffordd i'r sgwennu, just yn llifo neis, a ti'n meddwl, mae hwn dod y person sy'n hoffi thrillers. A wedyn fi'n dod yn y Bwthyn, a jyst meddwl, waw, hwnna'n briliant. So y Bwthyn yn Gymraeg. Yn Saesneg, so ni'n mynd nôl trwy'r llyfrau ni wedi mwynhau, oedd Jonas yn Digit and the Prophet, nes i mwynhau hwnna. Ges i pleser mawr trwy darllen llyfr Lee Child amdano, ti'n bod, y gyfres yna. Ond yr un nath rili taro fi'n Saesneg fi'n credu, a nes i just yngofio'n llwyr tan bod fi wedi darllen y teitl, a just mynd, sef And Away gan Bob Mortimer. Oedd hwnna just yn wych, hynna'n gofiad. A oedd e just yn briliant o lyfr, a just teimlad really da ar ôl darllen e, a hyd yn oed edrych yn ôl a cofio'r llyfr, just mynd, hwnna'n briliant. So dyna fe. So, Caryl, y Bwthyn, a Bob Mortimer, And Away. Mae'n ddiddorol, achos ti'n dweud, ti'n mwynhau thrillers, ond mae'r llyfrau yna efo awyrgylch hollol wahanol i thrillers, ynddi? Fi'n bod, maen nhw'n just yn llifo neis yn credu'r llyfrau yna, y ddoi yna. Mae'n rhyw anwyldeb i'r ddau, dwi'n meddwl. Dwi'n mynd am profi dim yn enwedig mewn llyfrgelloedd, mae gen ti bobl sydd yn, fel so nhw sound yn yr un genre drwy'r amser, a fel so gan nhw on trio llyfrau gwahanol. Wel, ti'n enghraifft o beth sy'n gallu digwydd, dweud Aled? Fi dal yn hoffi'r thrillers, a ti'n modd, amser fi'n pigo un lan, ti just fel, mae hwn yn gret, ond mae cael rhywbeth gwahanol, just yn, mae just yn neud i twmlo bach yn wahanol i'r arfer, dim bod fi moyn mynd mas y lladd bobl, ti'n modd, ond fi'n amlacio bach fwy, fi'n credu amser fi'n darllen rhywbeth sy'n just yn llifo neis. Diffyr, de. O Manon, dim dyna ti? Wel, fel Siân, Llyfr Y Flwyddyn, Emlyn. Ac oedd, nes i ddim gorfod meddwl yn galad iawn am yr un Cymraeg, ydy gwir, achos nes i
mae jyst i aros efo fi gymaint, a dwi dal yn rhyfeddu at mor glyfar ydi o. A sut dwi'n teimlo mod i wedi cael yn hwyllo dipyn bach fel darllenydd. A mae hynna'n just yn wych, dydi. Mae mor glyfar bod i wedi gallu gwneud yna. O'n i'n meddwl mod i'n darllen rhywbeth, dim ysgafn, ond hawdd i darllen, rhywbeth, o'n i'n mynd i fwynhau, ond sef o ddim yn aros yn y co am hir iawn, a wedyn ar y diwedd, bod hi wedi twyllo ni gyd, a just meddwl bod o'n ffantastig. Dwi'n mor jealous bod hi wedi cael y syniad yna. Bod hi wedi dweud o. Dwi eisiau bod wedi sgwennu'r llyfr yna. Dwi'n y cyw, dwi'n tu ôl ti. Ia. A fi na. A wedyn, fydd o'n ddim surprise i unrhyw un. Mae llyfr Ghosts, Delyth Bader a Mark Norman, y Folklore of Wales, ydy'r un Saesneg. A dwi wrth fy modd efo hwn, da chi'n gwybod hyn, ond dwi'n dal i flicio drwy fo a ffeindio straeon newydd. Dwi wedi cael sgyrsiau eitha difyr amdano fo ers i fi sôn amdano fo ar y podlediad. A rhai pobl yn dweud, dio ddim fatha oedd nhw'n disgwyl, achos mae o'n fwy, mae o'n rhestru y straeon. Dio ddim yn gweithio'n galad i greu awyrgylch na fod yn orlenyddol na'n byd fel la. Ond mae yna rai o'n nhw mor ofnadwy o ddychrynllyd, ond i fi mae'n fwy difyr. Dwi'n teimlo fatha bod fi'n nabod Cymru a hanes Cymru lot gwell. A am rodd ydy yna mewn llyfr de, i nabod dy wlad dy hun yn well. Felly, ia, llyfrau. Dwi wedi prynu copi. Dwi ddim di ddarallen eto, cos dwi wedi deimlo bod fi eisiau ista o flaen tanllwys a dan. Ia, syniad da. Efo Pori ni di wrach, mynd yn ôl at efo weithio. Ond mae yna eitha lot o sbrydion yn dy ardal di, de Bethan. Oes na. Llanfachreth, lot o Llanfachreth. Mae Llanfachreth yn le felly. Wyt ti'n coelio mewn nhw'r sbrydion maen nhw'n? Hwna'n gwestiwn da. Mae podlediad arall hir iawn. Yndw, mae'n siŵr. Rwy'n arall yn credu yn nhw? Yndw. Yndw, dwi'n meddwl. Lle Marlyn yndi, Siân, dwi'n meddwl. Beth yw Yndw. barn Dafydd Llywelyn? Yndw, mae yna rhywbeth allan o gos. Ar glwyn i chdi. Sut ydi hwnna? Mae hynny'n cael mwynhau, dyri. Mae yna gath fi o flaen Siân hefyd. Ia. Oes. Be amdano chdi, Bethan? Nac dw. Ond mae fy chwaer yn lot mwy, mae'n gweld ac yn teimlo pethau. Ia, dwi wedi cael amball brofiad rhyfedd, mae'n rhaid i ddweud. Ie. Ia, dwi'n wedi gweld dim byd, ond dwi wedi cael fatha teimlad, ysdi, rhaid esbonio. Nes i weld rhywbeth o'n i ddim yn gallu esbonio unwaith. A dwi dal, mae rhan o'n fi'n trio rhesymau, wel, fe chdi wedi blino a un allaf. Mae rhan arall yn meddwl, pam o'ch ti'n dadlau efo dylygyd dy hun? A ti wedi weld o. Mor wirion i beidio ymddiried yn rhywbeth ti wedi gweld. Neu wedi deimlo yn glwad. Nes i fynd lan i Llancaich Fawr. Waw. Yndi. Lot o sbrydion yna. A oedd ghost cam yna. A oedd rhaid i fi mynd i trwsio'r ghost cam in. So nes i troi lan i trwsio'r peth un a dde lawr yn y basement. So dim ond fi'n mynd lawr yn y basement a ti'n bod, o'n i'n gweld beth ydy'r broblem gyda'r router un. So mae pen fi'n y router a fi'n twmlo rhywbeth tu ôl i fi. A fi'n troi rownd. A mae'na boi yn sefyll na yn gyda pantaloons a wedi gwisgo fel cymeriad o'r 15fed ganrif. A dwi'n mynd, are you alright there? Nes i bron a neidio mas o'i ni. A ni just fel, mam bach. So dyna fy profiad i o bron yn troi yn ysbryd. O'n i'n disgwyl diwedd cloc wahanol hwnna. Swn i'n licio swn i'n coelio yn nhw. Ond, dwi ddim bellach. Fi di'r unig un sydd ddim lle. Mae yna rhywbeth, does?
Mae yna rwbath, oes. Dwi'n Ac credu eto bod yna rhywbeth. Oes. Ond... Na, bo. Sori, ti'n newydd daflud y gath na. Dros ysgwyd. A gath ti. Dros ysgwyd. Ac oedd hi eisiau deud am yr ysbrytio. Oedd. O, bechad. Tegau. Reit, lle oedd ni? Reit. Hoff lyfrau. O, Dafydd eisiau mynd ola. Ti eisiau fi fynd Na, o na, gyflaen di? na, dwi'n nafod i di yma, mae rhywun yr awr. Na, wir ti'n mod dau sgynna i efo fo. Ie, fyddi ti wedi darllen bob un o'n nhw i ni. Reit, felly, o ran yr iaith fain, swn i'n cytuno hefo Aled, ond swn i'n mynd am y Sapsumo complex. O'n i'n meddwl bod honna yn chwip o nofel. Ond i fi, honna yn ail, ond yr ora oedd A Terrible Kindness. O. Mm. I fi, bod Bethan Gwanas di 3 o 2 nofel, a wedi honni bod ti wedi ffeindio rhyw nofel y wreiddiol, ond jyst i'r gwrandawyr gael cadarnhad mae fi, ddarllenodd yr nofel yn gyntaf a mae'n chwip o beth, mae rai fi ddweud. Mae honna wedi sticio yn y cof ag mae'r testyn yn amlwg yn un emosiynol iawn, ond hefyd mae'r ffordd mae wedi cael ei sgwennu, a ffordd mae'r stori'n datblygu. Felly i fi, A Terrible Kindness ydy'r nofel Saesneg. A wedyn o ran y Gymraeg, swn i'n cytuno hefo chi, mae yna gwpl ohonyn nhw. Mae Llyfr Y Flwyddyn, mae'r Emlyn yn dod yn agos. Mae Mochyn Tynged gen Glandacar oherwydd bod o mor bonkers a bod o mor wahanol i'r heliw o lyfrau. Dwi'n meddwl bod o yn heiddi nod yma yna. A dwi'n meddwl bod y tren bwled olef o'n un efe gen Daniel Davies, nes i wir mwynhau honna. Ond i fi, mae rhaid i fi ddeud, o'na un ben ysgwyddau uwch. Pai ti ag edrych yn fel na i, Gwanas. Dim byd o deud o di, pai ti a phoeni. Sut i ddofi Coryn, Mary George. Dwi wedi gwirioni ar y nofel yna. Dwi'n meddwl bod ti, ag ers y podlediad diwetha, eisiau nôl a ail ddarllen ni, prin iawn ydy'r nofela dwi wedi gwneud yr fath beth. Felly i fi, sut i ddofi Coryn, Mary George. Damio di, ond eto dwi'n cytuno efo chdi, cos hwnna dim fi fydd. Ie wir? Bendant. Yeah. Nes i fwynhau'r lleill do, ond ges i mor teimlad lle o'n i'n mynd, mam bach, wow. O'n i, nath o'n ysgwyd i, rwsyd, o'n i wedi fwynhau o gymaint. Ie, mae'r sgwennu. Os yw rhywun arall wedi darllen y nofel? Ers? Do, dwi di. A fi. A dwi'n gwirioni gymaint â chi eich da yn y gyniawn. Diddorol. Ie, na gwyt. Nes i fwynhau, a mae'r sgwennu ar arddull ar iaith, wrth gwrs, bardd i Mari. Ie. Ond o ran y stori a cymeriadau, dwi'n gwirioni gymaint â chi, na gwrs di. O, dyna ni, pawb wahanol di. Pawb wahanol, ie. Ie, nes i fwynhau yn fawr iawn. Ond fi'n credu mewn rhy gynnar i gweud os mae hwnna'n mynd i aros yn y cof mewn 6 mis, fel mae rhai o'r llyfrau wedi sôn amdano. Ond nes i fwynhau yn fawr iawn. Ond, ys gwrs, da ni wedi trafod hyn o blaen, do. Mae'n gymaint yn dibynnu sut o ti'n teimlo ar y pryd, lle o ti'n darllen o. Ie. A hefyd, ti'n meddwl beth ti wedi glwad gen bobl eraill, achos allan... Ia, dwi'n meddwl bod hynna di stimbio hyn, de. Ia, o'r disgwyliadau mawr uchel ydyn. Lle Dafydd, da ni wedi gorganmol. Na, ni sy'n iawn. Na, ni sy'n iawn, nhw sy'n thick. Nhw sy'n yn dall, Gwanas, nhw sy'n yn dall. Ond mae hyn yn beth, ti'n steddfod pan mae bobl yn canmol yr unillydd, a wedyn ti'n darllen o, ti'n mynd, mae'n digwydd di. Ond dyna beth sydd yn braf, de. Dyna beth sydd yn braf ynglyn â, enghraifft y podlediad yma, di. Mae yna gymaint o greu storiad, a mae yna amrywiaeth barn. A dwi'n meddwl bod hwnna'n holl bwysig. Mae o'n, i fi, mae unrhyw stori, boed yn ddrama neu nofel neu beth bynnag, os di pawb yn gytun, yna dy'r stori ddim yn gweithio i fi. Mae rhaid cael amrywiaeth barn. Dyna beth sy'n gwneud grŵp darllen
gymaint o hwyl. Os da ni gyd yn licio'r llyfr, di byth yn ddiflas mewn grŵp darllen, cos mae yna fwyd a diod a gossips. Ond pan mae yna anghytuno yn y llyfr, mae'n neud o'n fwy diddorol. Ie, mae'n esgor ar drafodaeth, dydi? Ydy. Ond fes i rioed feddwl o bys ti a fi yn licio'r un peth, Dafydd. Wel, mae'n dymor y gweithiau, dydi? Reit, Mary George, sut ti ddofi Coryn yn sicr, ond mi nes i fwynhau pob un ydych chi henwi hefyd. Ond dim i yn Saesneg, mod i wir wedi mwynhau rhywbeth kindness, terrible kindness. Yr un sydd wedi aros yn anghof i'n am ei fydd am flynyddoedd ydy Lessons in Chemistry, Bonnie Garmus. Nes i wirioni fo hwnna, a dwi newydd wylio'r gyfres ar Apple TV fyd, mae honno dda fyd. Ond ddim cystal ar llyfr. A ti di darllen hwnna wedyn, Siân? Do, a mwynhau narw, do. Ond ddim gymaint a fi na. Wrach bod fi jyst y berson tawelach sydd ddim yn bownsio gymaint. Mae pawb yn dawelach na gwanas, dydi? O'n i jyst i'n meddwl am bod Siân yn dod o gefndir gwyddonol, chos be nes ti dy radd? Swoleg. O, nid cemeg. Oce, ella... Nid cemeg. No. O'n i di disgwyl... Dwi'n diwedd y frawddeg, ti'n yn wyddonydd go iawn. O, ia. At y gais, gyn ti nhw yn diwedd. O, be neud. O'n i jyst yn meddwl, gwyddonydd, Siân. O, fe ddiwst i bod o hwn, ond fi oedd yn cysau gwersi cemeg sydd wedi mwynhau hi. Dwi'n meddwl bod chdi angen licio cwn fwy na'n byd i mwynhau hwnna. Cos adeg Conan, os i mewn i'r nofel go iawn a pasio i am hon yn dda ac yn wahanol. Y cemeg nath o i fi. O'n i eisiau mynd nôl i'r ysgol a gwrando yn y gwersi cemeg. Neu dwi'n twyllo'n hyn. Dwi'n yn gwybod. Beth bynnag. Y gwirionais. Heina di'n llyfrau fi. Felly, gawn ni weld ystyr. Nawn ni ofyn i'r gwrandawyr. Da chi eisiau deitha ni pa lyfrau? Ydych chi fwynhau yn ystod y flwyddyn? Ydy gwir, ydych chi eisiau cwyno am beth da ni ddeud? Ella bod chi'n licio bod ni'n berniadu. Achos dwi eisiau berniadu tro yma, na i neis mlaen. Dwi'n teimlo'n nerfus, wedi mynd y chwys oer dros dau. Dwi'n teimlo'n nerfus drosta chdi, neu drosta fi'n hyn, dwi'n teimlo. Pam beth eisiau dweud? Sych. Beth eisiau dweud? Sôn am y llyfrau, da ni wedi darllen ers y podlediad dwytha. Reit. Ia, ac? Dwi eisiau rhywun arall yn gyntaf. Manon yn berson neis. Wel, dwi'n dewis llyfrau gyn bobl sydd wedi hen farw, felly di'n rili Felly, yn Gymraeg, mae hon yn un dwi wedi darllen o blaen, a mae'n bosib bod fi wedi sôn amdani o blaen ar y podlediad yn y dyddiau cynnar. Ond llyfr i blant ydy hi, o'r enw Plant Anwfn, gan D.G. Mervyn Jones. A byddwch chi ddim yn gallu gweld hyn ar y podlediad, ond dwi'n ddangos yr lleill, achos mae efo'r clawr gorau yn, unrhyw nofel. Sbiwch hynny. Dwi'n cofio'r clawr na. Dwi'n dod. Ddynes ofnadwy o hardd efo gwallt, bonkers. Na i bostio llun ar y cyfryngau cymdeithasol i chi gael gweld. Ond mae jyst yn stori antur am rhywun yn mynd i fyd anofn, felly llyfr i blant. Swn i'n dweud wedi dyddio o ran arddull, yn ofnadwy o hen ffasiwn, anodd Cymraeg, anodd i blant dyddiau yma. Ond dwi yn mwynhau hon, a mae'n dymor lle dwi eisiau mynd yn ôl a darllen llyfrau dwi wedi mwynhau ystalwm. Ydych chi'n neud yna adag yma'r flwyddyn? Na, dach. Mae pawb yn sbio nhw i edrych. Dwi'n darllen y Christmas Caryl bob blwyddyn. Mae gen i, dwi'n pacio fo efo'r trimming stolig.
Mae'n neis. Ie, dwi yn mwynhau Christmas Caryl o blwyddyn. Felly, ie, wedi mwynhau honna, mae jyst chydig bach yn nostalgic i fi fy hun, lle. Plant annwn. A wedyn mae hon, o'n i eisiau sôn am hon bod fi ddim wedi gorffan i, a dwi ddim bach yn nerfus am wneud hynna, achos mae'n hen, wrth gwrs. So ni'n mynd allan yn byd newydd. First published in 1950. A enw hi ydy Alone gen Kenneth Milligan. Dych chi wedi clywed am y llyfr yma? Na. So dwi'm yn gwybod pa mor boblogaidd ydy hi oedd hi. A nes i ffeindio hi mewn siop elusen yn Llundain, dwi'n meddwl. A nes i godi hi achos mae yna lun ar y clawr o Bwthyn ac o'n i'n meddwl, mae'n edrych fel Cymru. Ac ia, yn wir, bedio di hanes dyn yn symud o Loegr i fyw yn y brynia tu ôl i bentre Waun Fawr wrth ymyl Caernarfon. A mae hyn yn digwydd yn y 40au. Yn y 30au. Hwyr. A dwi ddim wedi gorffan o, a mae yna ran o'n fi'n nerfus bod o'n mynd i ddeud rhywbeth o'n ofnadwy o offensif. Achos dyna pa mor hen ydy'r llyfr. Ond, hyd yn hyn, dwi'n joio fo chi. Nofel nes, stori wir. Stori, mae o'n just yn deud. I hanes. Nod amdano fo yn sut mae o'n reidio i fot y beic i'r tŷ yma, a sut olwg oedd ar y Bwthyn pan nath o gyrraedd. A wedyn mae o'n neud penod am be mae wedi neud yr llofft, yn fwy gyfyrddus, a wedyn be mae wedi neud i'r ar. Lle mae yna rhywbeth anwyl iawn a rhywbeth cynnas iawn amdano fo. A dwi newydd orffan penod, lle mae'r penod i gyd am sut nath o dynnu'r stwffing allan o'r matres, golchi fo, sychu fo ac ail stwffio'r matres. A dyna'r benod i gyd. Mae'n lyflu. Mae'n lyflu. Felly, ia. Tybed ydy os nawr ond awyr yn gwybod am hon. Enw'r tŷ di Tŷ Coch. Just tu allan i Waun Fawr. Felly so gen i ddiddordeb gwyd os di dal yna. Ac os oedd rhywun yn cofio Kenneth Milligan. Felly dyna fi. Dyna fo. Byn yn y ti, Aled? So, fi wedi darllen sut i Ddofi Coryn a mwynhau. Mae'n fawr iawn. A'r llyfr arall fi wedi darllen yw, fi bron y gorffen e, The Rich gan Rachel Lynch. A hi yw'r un, chi'n cofio fi wedi sôn am gyfres D.I. Kelly Porter. So, llyfr newydd gan Rachel Lynch. A mae'n briliant. Mae'n briliant. So neithwr, nes i deffro neithwr am 2:00 yn y nos, neu bore. A meddwl, beth sy'n digwydd yn llyfr? So nes i pigo'r llyfr lan a meddwl, cwmpo i gysgu ar ryw bwynt. Ac am 4:00 yn y bore, ni just fel, beth iawn i fi wneud? Cer nôl i gysgu. Nes i roi y llyfr lawr. Ond ie, fi'n credu bydde fi wedi darllen hi trwy'r bore a ti'n modd osgoi gwaith a trwy dydd os bydde fi'n gallu. Ond ie, na, mae'n wych, mae'n briliant. Dyna am y gyfres, ta? Na, mae hwn jyst yn un mynd i cyhoeddi. O'n i jyst methu stopio troed dilynau. Ond mae'n rhywbeth mae'n hi'n hyrwyddo ar y funud nawr. A nes i dim ond gweld trwy dilyn hi ar Instagram. A wedyn jyst mynd, mae wedi'n gwneud rhywbeth arall. So, a fi wedi prynu llyfr newydd yn y gyfres D.I. Kelly Porter ar gyfer mam yng nghyfres fi ar gyfer dolyg. As mae hwnna'n golygu wedyn fi'n cael darllen ar ôl hi. Mae'n pethau yma. A hefyd, fi wedi bod yn siop o dolyg, so nes i fynd ar Bethan, bydde ti'n offi hwn. So, Cycling Weekly, nes i fynd ar Cycling Weekly a fatha edrych ar pa lyfrau seiclo sydd wedi cael 4 neu 5 seren yn y flwyddyn diwetha. A ddyn yn dod lan, gath i lansio yn mis Mehefin, fi heb glywed amdano fo blaen, Bikepacking Wales. 18 multi-day off-road adventures. So, o'n i just fel, mae hwnna'n briliant. So, fi wedi prynu
4 copi i bobl dolyg i roi i bobl. A ti'n meddwl, mae teithio fi'n credu, sydd wedi darllen eto, ac fi'n gobeithio cael copi fy hun ar gyfer dolyg. Fi wedi gyda hint, ond mae'n edrych fel bod chi'n dechrau gorffen yn yr un lle. So fel, fi wedi weld fel mae'n taith o gwmpas Cwmelan. A wedyn, so i fi, oedd hwnna jyst fel, waw, hwn mynd fod yn briliant. Ond gath hwnna 4 allan o 5 seren a Cycling Weekly, so ni'n meddwl, reit, so i ffrindiau sy'n hoffi beicio, sy'n meddwl, reit, dyna llyfr bach neis. So, ti'n modd, maen nhw fath o teithiau ti ti'n mynd am noson neu 2. So mae faint o filltiroedd chi'n ei bob dydd, ond gen i weld. Os dwi'n cael copi o Siôn Coryn. Dwi'n siŵr Katie. 3 yn y tebyg. So bys darllen drwy'r nos na, dwi'n mynd i hynna ers dalwm. Dwi'n wrth modd pan mae'n digwydd. Ddim y bore wedyn. Na, ond ni'n dioddau fe fi. Fel, o'n i fyny'r un oriau chdi, ond efo'r babi. Nes i'n rhaid y babi lawr am 4 o'r gloch a deud, reit, na ni. Rai, lle oeddwn ni wedi cyrraedd fan? Siân? Sy'n sydd o fi Coryn, nes i sôn do, casgliad o straeon byrion yr enw Cregyn ar y Traeth gyn Margaret Pritchard, di gyhoeddi yn y 70au. Oedd i byw yn Minffordd Penrhyndeudraeth yma. Felly, dwi'n gwybod lle, nes i bigo hwn i fyny. Nath i ennill fedal ryddiaeth efo Nid Midan Mor. Cofio teitl yna. Oedd da, yr iaith o swnio'n heb ffasiwn ebyn hyn. Weithiau, mewn ffordd dda, ysdi'n gyhyrog, a weithiau ti'n meddwl, mae di llusgo bob idiom, mae'n wybod amdano fo i mewn. Ond mae'r straeon eu hunan, hollol realaidd, ond nabo bobl go iawn de. Nes i ddarllen am bod, dwi'n meddwl bod byn yna chi un o'i nabod Clare Mackintosh neu di darllen rhywbeth gen i ac o'n i heb. So nes i ddarllen I Let You Go a mwynhau na rw. Hon di'r un newydd, yr un diwedd arall. Na, Ia, dwi'n meddwl bod o'n deud rhywbeth debiw yn rwla. Yndi, lle mae'r rhai mae'r cyntaf. A dwi'n meddwl, o'n i wedi darllen dathlu Rhian Cadwaladr tro dwytha. Sydd yn, oedd y gret, sydd yn just mwynhau. Braf i ddarllen, stori gyda. So, ia, hynna, ddigwyr. Dyna ni gymysgedd. Da. Ia, mae o gymysgedd, yndi. Ti eisiau mynd nesaf ta, Dafydd? Ia, pam lai. Reit, felly o ran y Gymraeg, nes i ddarllen Cofiant Hwyl Gwynfryn, Siân Phillips. Mae ni'n, yn amlwg, un o gynnyrch mwyaf llwyddiannus o Gymru yn y byd adloniant ac wedi byw bywyd llawn iawn a difyr iawn. A mae rai i ddweud, mae o'n lyfr, mae hi di sgwennu i hunan gofiant drwy gyfrwng y Saesneg yn amlwg. A mae Hywel Gwynfryn wedi rhyw fath o gywasgu lot o'r deunydd yna i mewn i'r gyfrol yma. A mae rai i ddweud, weithiau o'n i'n teimlo, swn i'n licio mwy, achos mae'n gyfrol gymharol rhyw 175 wedi dal enni. Felly diolch yn rhy hir, ond mae yna gymaint o straeon difyr am ei bywyd i ac naturiol am ei gwaith i a'i gyrfa hi. O'n i'n teimlo weithiau, sa'n di bod neis tyrchu'n ddyfnach, ond falle be mae hwnna'n ei olygu ydi, falle prynau yr hunan gofiant yn Saesneg a gweld, ti'n gwybod, os oes yna fwy o gig ar y resgyd mewn petai. Ond mae o'n ddifyr, sôn am ei magwraeth i a oedd hi'n dipyn o halden, neu dipyn o gymeriad yn ei ieuenctid. A mae rai i ddweud, mae hwnna'n werth i ddarllen. Mae Hywel Gwynfryn, mae rai i ddweud, mae'n gynhyrchiol iawn, dydi. Mae'n cyhoeddi fel flex.
Wedyn, ar ôl i chdi sôn am lansio gwereiddio, straeon byrion, gwanas, nes i brynu gyfrol. A dwi hanner ffordd drwyddi. Ac yn digwydd bod dy stori fer di oedd yr un nes i ddarllen cyn mynd i gysgu neithiwr, gwanas. Coed a fala. Ac oedd, mae rai ddweud, ti'n dangos a ddewid. Dwi'n meddwl bod yna lot fawr o potensial na chdi. Na, oedd yr hiwmor yn dda iawn yn o, mae rai fi ddeud. Gwanas, achos mae ambell un yn ymwneud gyda'r byd amaethyddol, cam gwlad. A mae beth sy'n gael honna ydy'r bedwaredd stori de. A wedyn, maen nhw'n gallu bod yn eitha tywyll, sy'n ti'n dweud? Un chdi, mae rai fi ddeud, be oedd yn dda, falle bod yn dweud mwy amdana i, ond dwi'n gwybod, oedd o'n neis cael stori ysgafn, stori eitha joli. Ond mi o'n i hefo cwestiwn hefyd, gwanas. Oedd o di steilio ar dy atgofion di hefo parc carafana o gwbl, hefo ambell i beth yn diawlio bobl yn dod yna, hefo public toilet y balli. Dych chi'n nabo fi'n rhy dda, yndych? Cos mae awdur fod i osgoi sgwennu amdano ei hun, dydy. A bod chi wedi greu rhyw gymeriadau a rhyw sefyllfaoedd newydd. Ond weithiau mae jyst yn haws just catharsis. Wel, o'n i'n gallu gweld, mae rai i ddeud, pan oeddech chdi yn tantro am ambell i ymwelydd ar hyn oedden nhw'n ddeud, ar hyn am ei twp dra nhw weithiau. O'n i'n gallu clywed gwanas yn mynd drwy phethau. Oedd hynna'n, i fod yn onos o'ch, oedd hynna'n cyfoethogydd at y deunydd. A wedyn, yn yr iaith fain, The Christmas Guest, Peter Swanson. Dach chi'n gyfarwydd o hwnna? Na. Dach chi'n cofio yn y podlediad diwetha, ddaru ni sôn am cyfrola sydd yn codi ofn arna chi? Wedyn, nes i benderfynu, ti ddarllen hwn a glywys i, mae'n debyg bod o'n stori arswyd. Mae'n ymwneud â llofruddiaeth adegdolig. Felly nes i brynu hwn, The Christmas Guest. A mae wedi cael ei rannu'n ddwy mewn ffordd. Mae'r cyntaf yn ymwneud hefo dyddiadur y ferch, a wedyn yn yr ail ran, da ni'n cael gwybod bod y ferch yna wedi cael ei llofruddio. A be oedd yn arwain i fyny at y llofruddiaeth yna. Felly, mae hwnna, nes i wynhau hwnna'n fwy nag o'n i wedi fel fysau, achos o'n i'n meddwl i ddechrau, beth di hon. Ond po fwyaf ddech chi'n mynd i mewn iddi, po fwyaf rhywun yn mwynhau. Felly, ie, nes i ddweud, nes i wedi mwynhau hwnna fyd. Arbennig. O, da chi eisiau clywed rhai fi ta? Oes, felly? Wel, llyfr byr nes i wirioneddol fwynhau ydy Rhwng Bethlehem a'r Groes, atgofion Barry Archie Jones o greu rhai ei goneuon nhw. Fysa hwn yn ei chwipo anegdolig i rywun oedd yn licio Celt neu oedd yn cael mynd i'w gigs nhw ac yn morio canu. O'n i'n un o hynna. Celt y wych. Wel, neu unrhyw un oedd yn licio cyfresu dim byd yr un spit a rybys, cos fo sy'n gyfrifol am hynna, de. Ie, na chdi, ie. Felly, dwi'n gwybod bod chi'n gwybod, cos mae hiwmor Barry Archie Jones jyst yn unigryw, a mae gen o straeon bach hyfryd yn y lle yma de. Sut dechreuodd y gyfansoddi, sut dechreuodd y band, pan fod band Hefin Hughes yn hwyr i berfformiad Slot Sadwn ym Mortmeirion. Dwi'n ddim yn mynd i ddeud mwy. A mae yna ddarnas yn cyffwrdd fyd fel hanes i dad, ond fel dwi'n dweud, fe chi ddarllen o dos da chi'ch hun. A dim ond 8 punt di, efo lluniau, a mae werth bob ceiniog. A mae gennau dipyn o feddwl o'r boi mas blynyddoedd, a dwi'n meddwl ar ôl y llyfr yma, mae gennau chi thafyd. Difyr. Ie. Cos, o'n i'n disgwyl i mwynhau hi, ond oedd hi jyst yn, dwi wir yn mwynhau hwn, ond ddim gymaint a sydd i Ddofi Coryn. A nes di dweud bod ti wedi darllen un Marlyn Samuel yn do Siân tro dwytha dros ymhen yn gwistia. Nes i ddarllen o fyd, newydd orffen o neithiwr. A rhaid mi ddweud, oedd o'n ryddhad pur ar ôl darllen llyfr Saesneg oedd mor ddirdynol, yn orddirdynol,
achos yna rhywbeth uffernol yn digwydd bob munud. Bob penod bron, ag oedd o lot rhy hir. 700 o dudalena. A Little Life, Hania Yanagihara. Da chi wedi clywed amdano fo? 700 o dudaleni? 700 o dudalena, a maen nhw wedi gwneud fersiwn llwyfan ono fo, a James Norton yn y prif ran. Dych bo, hwnnw oedd y boina yn... hwnnw fo Sarah Lancashire, be oedd enw'r? Happy Valley. Happy Valley. Tommy Royce? Emlyn. Uffa'r actor, ond mae hwn mewn fersiwn llwyfan, ond mae'n ddifyr. Dwi wedi bod yn googlo, a mae Marmite bobl unna di gwirioni'r acs, neu jyst ddim yn licio fo gwbl, a dwi'n yn siŵr lle dwi, ond sut dwi roed i darllen byd mor depressing. Be, dim hyd yn oed beth dwi wedi sgwennu? Mae o hydnod yn Wel, 700 tudalen o'na. O'n i'n mynd i ddeud. Felly, ar ôl darllen hwnna, oedd ymhen i di mynd. Diolch byth am Marlyn Samuel. Ia, nes i'r un peth, cos o'n i wedi darllen rhyw nofel dystopian don, ac o'n i'n meddwl, ia, diolch byth am Marlyn Samuel. Mae'n fatha ffisig yndi. Ti just, mynd lawr mor hawdd. Alla sy'n wedi licio sardyn drwg, ddim cweit mor 100% drwg. Ond eto, mae yna rhyw bleser i'w gael o gasau. Hau pobl, oes. A nes i just fflio drwy ddi, felly diolch, Marlyn. Hydyn, oce. Da chi'n cofio fi'n deud y marn yn onest am Pryd, Llyfr Titus. Bod i wedi sgwennu dda, ac o'n i'n gwybod sa'n ennill Llyfr Y Flwyddyn, a hynna i gyd. Ond oedd o ddim y llyfr i mi. Felly mae'r un fath mewn ffordd i chdi, Siân ydi, efo'r Coryn, nes ti'm gwirionu fath o ni. Nes i'n gwirionu, na. Dwi'n poeni bod fi'n colli rhywbeth. Ond... Ia. Wel, mae Dafydd a fi'n meddwl bod ti wedi, ond dyna fo. Yn gwybod bod i wedi colli. Wel, mae Andrew Taylor, yndi. A dwi'n gwybod bod yn gwrando. Mae straeon byrion Andrew Taylor wedi cael ei canmol i'r cymylau, gan Bethan Mae'r, a yn barn. A dwi'n meddwl, dwi wedi colli rhywbeth. Ond mae just tas gwahanol de. A dwi'n teimlo'n union i fath ag efo Pryd. Na fi de. Ond i'n meddwl allan ar dafodiaeth, na ddim y dafodiaeth, yr arddull, Rwy fath y Pryd, mae'r straeon yn gelfydd iawn, ond maen nhw rhy ansoddeiriog at y nan ti. A mae'n siŵr fydd hwn ar rhestr fer Llyfr Y Flwyddyn, sy'n o'n i datan, ond os di bobl sy'n gwrando, licio'r un math o byd, ond ti'n methu deud chwaith na gwyt? Os o'n i'n angytuno efo chdi, ti'n gael? Ie, ti licio hwnna, dwi. Dwi'n meddwl bod pryfed undydd yn gret o gyfrol. Ynddo. Ond mae'n neis bod ti a fi'n angytuno fan. Mae'n ddiddorol, dydi? Nes i achos yn naturiol dwi'n nabod Andrew lle yn dda, ac o'n i'n ymwybodol bod o wedi bod yn gweithio ar y gyfrol yma ar sbel, yn arbennig yn ystod cyfnod Covid. Ac i fi, mae jyst cyfoeth yr ieithwedd. Ges i flas mawr arno fo, a hefyd, o'n i'n meddwl bod i gymeriadu o'n dda iawn hefyd. Ie, ella bod fi, am bod yr holl ansoddeiriau yma, i mi, sgwennu MA, sori, pawb sydd efo MA, ond, dda'n mynd ar y nyrsi, a mae'n fai yn y fi, felly fi drio feto ta. Ond nes i fwynhau'r monolog, lle mae'r boi ar yr M4. Nes i wirioneddol fwynhau honna. Ond mae honna'n y person cynta. A wedyn, do'n am gymaint o bentyru ansoddeiriau. Ond just fi dyn, mae pawb efo'i, be di'r gair, mae yna bethau bach sy'n mynd, text bach. Bych o bobl yn gallu gwynab di. Ond dwi'n naid dwi eto. Dwi'n meddwl bod o'n well cael llyfr Marmite na cael llyfr mae pawb yn meddwl sy'n oce. So? Allol. Dwi'n meddwl... Ond i fi hefyd, yn hollol, a dwi'n cytuno efo chdi, dyma be oedden ni'n drafod yn gynharach ynglyn â os ydi cyfrol, os ydi pawb yn unfryd yna, dwi'n meddwl bod o
o reidrwydd yn gweithio. Ond o ran i ddod yn ôl at cyfrol Andrew, dwi'n meddwl, be oedd i fi oedd mor braf amdano fo oedd bod yr ieithwedd mor goeth. Achos chydig iawn o lyfrau Cymraeg, dwi'n meddwl, yr dyddi yma, sydd hefo yr fath gyfoeth yn perthyn iddo fo. Falle bod bobl yn sgwennu'n fwy llafar ac yn, ond dwi'n meddwl hefo y gyfrol yna, mi oedd chdi yn cymryd mwy amser i ddarllen ni, oherwydd bod yr iaith mor safonol. O, mae hwnna'n handi di, i bobl gael gwybod mae'r iaith yn safonol iawn. A i mi, dwi'n math o ddarllenydd, sgan i mynadd weithiau. Falle ar ôl 700 tudalen o Little Life. Ond fysa fo'n ei presant i mam, neu di cynnwys y straeon yn anaddas i rywun 93? Dwi'n yn gwybod, Dafydd? Dwi'n yn nabod y fam mor dda hynny, ond mae hi, mae gen i ddychymig, a mae gen i, dwi'n meddwl sa hi wrth i bod efo fo. Dwi'n meddwl bod o, dwi'n cweith yn siŵr os ydi o yn rhywbeth yn ôl cenhedlaeth. Dwi'n meddwl bod o yn lyfr gwahanol i'r heliw o bethau sy'n cael ei cyhoeddi llyddiau yma, achos falle bod yn deud mwy amdano ni fel cenedl, bod na bwyslais ar sgwennu eitha llafar neu sgwennu eitha rhwydd, a falle bod hwnna'n mynd yn groes i'r graen. Ond dydy'r gwahaniaeth yna ddim yn bodoli yn Saesneg na ddim. Does ddim gwahaniaeth mor fawr rhwng iaith lafar a iaith ffurfiol yn Saesneg. Da ni efo 2 fersiwn o'r Gymraeg. A mae angen llyfrau ym mhob math o Gymraeg. Oes, a hefyd sy'n ni'n dweud bod ardal Llandeilo bod wedi, mae o, fel gog, ond mae rai dweud, mi oedd yn cymryd dipyn amser i fynd drwyddo fo, gwanas. Doedd o ddim yn rhywbeth oedd ti jyst yn darllen yn rhwydd, ond i fi, dyna be oedd rhan o'r mwynhad ohono fo, oedd clywed a gweld y fath gyfoeth yn perthyn iddi. Berig mod i'n ddifynydd ar y pryd, o gynnau gymaint o lyfrau ddarllen ac o hwn, jyst o na. Dyna beth o. Ond, falle ddim. Mi fydd o'n ddifyr gweld beth mae bobl eraill yn feddwl by. Wedyn mae'n un arall. Da chi'n gwybod pan da chi wirioneddol eisiau mwynhau llyfr? Achos dwi'n nabod Andrew Taylor, ond mi ydw i'n nabod Gareth Evans Jones, a mae gen i feddwl y byd arno fo. A mae wedi sgwennu nofel yr enw y cylch am wrachod. Ac wrth gwrs bod fi eisiau ddarllen o, ac yn edrych ymlaen yn ofnadwy. A mae'n dechrau'n wych, ac yn meddwl, dwi'n mwynhau hwn. A wedyn, oedd o'n dda. A mae hwn hefyd wedi cael ei ganmol yr cymylau, felly, o ti, barn yn arall yn un. O'n i braidd yn siomedig at y canol. Ac i mi, dwi yn hoffi stori, a mae arddull yn bwysig i fi fyd, arddull sy'n plesio fi. A mi nath Francesca chwarae teg ddi ar raglen Ffïon Gwallt ganmol hwn i'r cymylau a'i ddewis o fel ei hoff lyfr hi leni. O, diddorol, ac Anina mynd, a fi na di cael yn siomi. Ond oedd hi'n deud, mae arddull yn bwysicach iddi hi na stori. Dwi yn, wrth gwrs bod fi'n licio stori, ond dwi eisiau'r ddau, dwi eisiau stori ag arddull. Ella bod fi'n 60-40 stori, dwi'n mwyn gwybod. Ond o'n i'n teimlo bod eisiau mwy o waith ar y plot. A sy'n licio sy'n gallu deud bod fi wedi fwynhau o, ond sy'n ni'n deud celwydd. Oedd y diwedd, mi ddoth o'n ôl yn diwedd, ond yn y canol, a thi braidd yn byth ar symud mlaen fan hyn. Ydy hynna'n ddigon teg? Dwi'n eisiau dweud mwy. Sori, Gareth. Dwi'n newydd brynu'r gyfrol, o rwan ti'n dweud, pan sa ti'n di dweud, dda i cyn i fi brynu'r gyfrol. Ie, fi'r un peth, dy fi copi fan hyn yn barod i ddarllen. O, can i weld, ydych chi'n anghytuno efo fi, ac os ydych chi, gwych ynde? Nes i darllen fersiwn gynnar iawn o'r nofel yma. Ac nes i fwynhau hi'n fawr, mae rai fi ddeud, a dwi'n gwybod bod Ioan Cyd hefyd wedi darllen fersiwn gynnar a di mwynhau. O'n i'n teimlo efo'r fersiwn yna, alla bod y cymeriadau
yn gallu bod weithiau chydig bach yn ystodebol. Ond ar yr un pryd, mae Gareth yn awdur mor dalentog, ydy. Mae'n eitha barddonol, ond dim mewn ffordd sydd yn ynysu. Ti'n gwybod, mae o'n dal yn accessible. A dwi'n meddwl bod o jyst yn un o'r pethau. Fedri ddim gwirionu fo bob dim. A fel ti'n dweud, mae lot o bobl wir yn mwynhau hwn. Ond di pawb ddim yn gorau mwynhau bob dim. A da ni'n gorau derbyn yna fel awduron yn hynna'n hefyd ac fel darllenwyr, dydan. Bob dim da ni'n trafod o fan hyn, mae wir amdano fo, dydi. A bob llyfr da ni rioed i trafod, os da ni'n meddwl bod o ddim at yn dant ni, dyna'r oll mae hynna feddwl ydy ddim i ni. A mae'n iawn i ni ddweud. Ac os ydych chi, mae hwn yn bwynt di, pan ti'n dechrau allan fel awdur, ti yn gofyn amdani. Mae'n uffar o beth ti'n rhoi dy fywyd i mewn i'r stori neu'r llyfr yma, ond wedyn ti'n gofyn am farn pobl, a mae'n horrible o beth. Cos dwi'n meddwl bod ni gyd yn bwys pa mor brofiadol da ni, pan ti'n gollwng y llyfr na ar y cyhoedd, ti'n gallu planciad oes? Ond dwi'n meddwl bod hwnna'n, mae hwnna'n bwysig dydi, achos os nad wyt ti yn teimlo nerfus neu'n teimlo sut mae ymateb yn mynd i gael, yna dwi'n meddwl bod yna rhywbeth yn bod naill ai ar y broses neu yna chdi, os na ti'n poeni. Ti'n mynd malio digon nag oes os ti'n mynd... O'n i'n mynd i ddeud, ie. Mae rhaid bod yna ran ohona chdi, yn does. Ech ti yn rhoi dy hun yn nilo y cyhoedd. Mae'n naturiol bod chdi'n teimlo ychydig yn beth risgar ynglyn â be fydd yr ymateb. Dwi'n meddwl efo yn y tu hwn, y nofel gyntaf fi, dwi'n meddwl bod wedi croesi meddwl i bod neb yn mynd i ddarllen os di. Efo'r lleill, do, o'n i wedi sylweddoli a mae hwn yn mynd ar silffoedd a bobl yn darllen ac yn deud be maen nhw feddwl yn tro cyntaf, na, agon. Ac ar y pwynt yna, gewn ni dilon gyfer chdi, mae yna fersiwn Saesneg allan does? Mi fydd mis Mawrth, dwi'n gwybod yr union ddyddiad, di cael ei gyfieithu gen Sue Walton. Exciting. Mae'r clawr yn edrych yn anhygoel, Siân. Mae'r clawr yn neis, dydi. A mae mor panel yr un Cymraeg, hefyd. Yndi. Yndi, bod y ddwy fersiwn mor wahanol. Yndi, o'n i mor falch bod fi licio'r clawr, cos mae gennyn nhw yr wasg ddelwedd, maen nhw licio i'w nofela, ac yn lle o'r rhaid efo ffitio fo hynny, de. Lle mae'r clawr yma? Twitter, Facebook. Allen ni roed o ar cyfri colli'r plot, ia? Ie. Efo'r clawr oren a mae manon yn mynd i roi. Wel, ei boes, da ni di wneud dros awr chi. O, tyda ni'n sgwrsio. Beth yw'n stopio na chda? Ond mae ddolig di oedd yn iawn i wneud yn eitha hir am ddolig. Felly, eisiau dweud dolig llawen hwan ta? Ia. Dolig llawen, planto. Dolig llawen. Dolig llawen. Wel, eich blwyddyn nesa. Ho, ho, ho. Dolig llawen. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandicoot a'r trac ydi o nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.